আপুনি ইমান গামোচা আদৰিব অনুৰোধ কৰিছোঁ। জনে আদৰিব অনুৰোধ কৰিছোঁ। কচুগাঁৱৰ মঙাচি মণ্ডল প্ৰেচিডেণ্ট মৈত্ৰী সিংহ ডাঙৰীয়া। Pura tang, pura tang, pura tang, pura tang. সকলোৱে, last year, এক মিনিট। বিন্ধ্য হিমাচল যমুনা গঙ্গা উচ্ছল জলধি তরঙ্গ। Aphrangsi neli ahin pen media akhei atum aphan Bharat swadhinota kelong arni ketalon laso akardom pajir-iklo. Lasi pini nelitum dak Nomati Mondol pen alanglitum dak Bharatiya Janata Party Nomati Mondol asai ahem athengno along Bharat swadhinota bangso a-flag ke-hoisting along nelitum sitame dak alohi manpeng pen nangchetongdunlo. Lasi pini abangke ilitum Bharat angkang abangke arni keme arni pusi ilitum hokpon nangpo. Athe pi apotlo pulote kadokave arat sitame chinilo je pini arni 15 August arni abangke British pen kejok van arni mate ilitum abang independent Bharat swadhin kechelong arni lo. Lasi bangso arni along abangke ilitum Bharat angkang atok ano kedo atum an sitame Bharat nagorik pu anuttin akorte ingjir sitame pini abangke la Bharat flag abangke ke-hoisting dun akenangsot. Okol pini nelitum je Bharatiya Janata Party pen je flag hoisting dun chot lapu kali. Bharat angkang atok ano kedo atum an sitame pini abangke flag hoist dun nangpo pen laso arni abangke ning cheparong dun nangpo. Lasi hala British kehang ahut ko-an ne Bharat kene swadhinota aphan kehang kechepaduk alanglitum kithi akorte atum ta dolo, kithi ingjir atum ta dolo, alanglitum aphan sitame, ilitum sitame pini la non 79 angdeng an lelo. Laso arni pen sitame nelitum dak Bharatiya Janata Party Nomati Mondol ahin pen sitame Arnam ahirjume hang pensi Arnam arni along kepadodun thekverji aphansi nelitum ahin pen sitame ahirjume hangpil. Ante sir, Karbi Anglong chingthur kami pini thang pini pini 15 August arni first time. Ilitum theklonglo Karbi Anglong kachingthur kosonma aphrang ningkan thomkep phlikep aphrang kaprek kaprek asorkar sitame Karbi Anglong along nangdobom nangcharibomlo. Sitame non Bharatiya Janata Party mate Karbi Anglong along abangke Doctor Tuliram Ronghang CEM alangli kejapon lin Team Karbi Anglong pen alanglitum non Karbi Anglong atok ano tovar punoi, kejun alang punoi, ma asontin amo sitame nanglitum sitame thekpon longlo. Nelitum kaningje chot kali, nanglitum media atum an sitame thekpon longlo. Ilitum ko-an to kachingthurpon ma keklempon abangke alangliphan chorovek nang. Athe alangli non Karbi Anglong abangke BJP sorkar abangke non abangke ningkan kre-isi doponbomlo. Laso angbong pen sitame ilitum kachingthur atok ano sitame ilitum thekponlo, chingthur penang an kachingthurpon ke thekpon longlo. Tovar sitame nane kelele, nane jongsi tovar nane keheno sitame alangli CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli keklem kedampon alangliphan chorovek nang. Lapen alangliphan sitame ilitum Karbi Anglong arat atum an sitame alangliphan ansose ho-or pidun nang pusi neli ahin pen chiningripon, la-ansi neli lamthe. Kechengsi ke nanglitum kadokave media aphan neli kardom pajirlo. Lapen pini Bharat angkangpi pini 79 Bharat swadhin kelong arni pini, arni kimi arni kangthir arni. Lasi laso pachiton pen nelitum ladak Nomati Mondol BJP asong pen sitame nelitum pini BJP Mondol office along nelitum pini la national flag pini ke-hoist laso asai angdeng nelitum dengponlo. Lasi nelitum laso asai angdeng kedengponlo, nelitum alohi atum sitame nangchetongdun do. Lasi alanglitum aphan manpeng pipon pensi nelitum laso asai angdeng nelitum dengponlo. Lapen nelitum kipudai abang lalo. Lasi India angkangpi kedo anuttin abangphutin sitame emethang khei longri aphan kachinghonji aphan mate khei aphan ansose kepaphrang ponji aphan, keklem pon thekji aphan sitame methang la national flag aphan sitame chinghon pon nangpo. Pini ason son 15 August arni henlo ilitum Ingraj akhei along pen ilitum pini Hemprek mate Hemprek kangthim Bharat adet kelong arni lo. Lasi neli kipudam ke lalo. Lasi kadokave Bharat angkangpi lapen Assam alongri lapen Karbi Anglong alongri kadokave korte jirpo marli do-an atum sitame methang akhei alongri kachinghonji aphan kaita matha pon nangpo. Lapen la kadokave ilitum kachinghon asonthot sitame khei alongri aphan chinghon pon nangpo. Lasi neli kipudam abang lalo. Anu kadokave sitame klem pon me nam me aphansi neli pini kar arnam along sitame hirjume hangpi ponlo lapen la Bharat Sadhin along kehang ahut kithi karlitang atum aphan sitame neli ansose alanglitum akarjong arnam along padodun nang pusi neli kadokave aphan hirjume hangpi ponsi neli pini ansing tongko. Ante sir, Karbi Anglong aphrang aphrang ke 16,000 atum an chikidap dolo. Kangsam, kangsam dolo. Lasi langdamlo pulo tangte, halaso ahut langdamlo pulo tangte, pini ason son 15 August ahut abangke halaso ahut flag nangpahos longle halaso ahut abangke. Pini ason son abangke, mane national flag abangke nangpahos longle halaso ahut abang nelitum ta pen anke school kedun bom ahut sitame nelitum laso flag abang nangpahos longle halaso ahut abangke. Halaso ahut solo sudak do. Athema halaso ahut ke kechari ta BJP asorkar kali, Congress asorkar si halaso ahut charibom. Lasi Congress sorkar charibom ahut ke halaso ahut ke Karbi Anglong ke 30 din pen 28 din, 29 din angbong ke bon si padokok reti. School college sitame bon lason do. Lasi halaso ahut abangke solo sudak dopik. Sitame non BJP asong akehai Narendra Modi alangli Pradhan Mantri chodet pen, Doctor Himanta Biswa Sarma alangli Assam along Chief Minister chodet pen, mane Karbi Anglong Doctor Tuliram Ronghang CEM chodet pen aphi pulo tangte Karbi Anglong monsam do, lapen solo sudak atum mon abang non Karbi Anglong theklongle. Non abang kachingthur kecharli anat mane kepaphrang lapusonsi nelitum thekpon longlo. Lasi BJP sorkar aphan ilitum kadokave sitame choro roi un-e, lasi alanglitum aphan ilitum kurvangthu pajir ponlo. চলো মা। Sir, আজি 15 আগষ্ট হৈছে, হয়। 29, হয়। ভাৰত স্বাধীন হৈছে। এই বিষয়ে আপুনি কি ক'ব? ধন্যবাদ তোমালোকৰ চেনেল কাৰ্বি আংলং লাইভ আৰু কাট ইত্যাদি কৰি যিসকল চেনেলে আজি আমাৰ এই নমাটি সমষ্টিৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ মুখ্য কাৰ্যালয়ত আহি আমাৰ পৰা এই বিষয়ে বিশেষভাৱে বাৰ্তালাপ কৰিবলৈ আগবাঢ়ি অহাৰ বাবে। এতিয়া আজি 79তম স্বাধীনতা দিৱস উপলক্ষে আমি ইতিমধ্যে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টী মণ্ডল সমিতিৰ তৰফৰ পৰা পতাকা উত্তোলন কৰা কাৰ্যসূচী শেষ হৈছে, সমাপন হৈছে। যে আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে স্বাধীনতা 15 আগষ্ট বুলি ক'লে ভাৰতবৰ্ষৰ প্ৰত্যেকজন নাগৰিকৰেই এক ৰাষ্ট্ৰীয় ভাৱনা মনত জাগ্ৰত হয় আৰু সৰু ডাঙৰ বৃদ্ধ বনিতা সকলোৱে আজিৰ দিনটোক গভীৰ উলহ মালহেৰে উদযাপন কৰিবৰ বাবে এক মন লৈ থাকে। তাৰ সেই পৰিপ্ৰেক্ষিতত আজি ভাৰতে 79তম স্বাধীনতা দিৱস উদযাপন কৰাৰ লগে লগে সেই 1947 চনৰ ভাৰতবৰ্ষ আৰু আজিৰ এই 20 শতিকাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ মাজত এক তফাৎ আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে ভাৰতবৰ্ষত নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী হোৱাৰ লগে লগে যিটো সৰ্বাংগীন উন্নয়ন, ভাৰতবৰ্ষৰ ৰাষ্ট্ৰীয় সুৰক্ষাৰ পৰা আদি কৰি সামাজিক সুৰক্ষাকে আদি কৰি প্ৰত্যেকটো দিশতেই আজি আমি সুৰক্ষিত হৈছোঁ আৰু সৰ্বাংগীন উন্নয়ন যাক কোৱা হয়, সেই সৰ্বাংগীন উন্নয়ন আমি আজি দেখিবলৈ পাইছোঁ। তাৰ লগে লগে কাৰ্বি আংলং লগতে অসমৰ ভিত্তিতো আমি সন্মানীয় ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াত যি অসম চৰকাৰ চলি আছে, সেই অসম চৰকাৰেও আজি সৰ্বাংগীন উন্নয়ন দেখুৱাই সমগ্ৰ ৰাজ্যতে এক সুনাম কঢ়িয়াই আনিব সক্ষম হৈছে। লগতে কাৰ্বি আংলঙতো ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাংদেৱৰ নেতৃত্বত যি সৰ্বাংগীন উন্নয়ন, শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰতে কওক, স্বাস্থ্যৰ ক্ষেত্ৰতে কওক, যাতায়াতৰ ক্ষেত্ৰতে কওক, সকলো দিশতে আমি আজি এক সৰ্বাংগীন উন্নয়ন দেখিবলৈ পাইছোঁ। গতিকে আমি অনাগত দিনবিলাকতো ইয়াতকৈ যাতে ভালকৈ আমি চলিব পাৰোঁ, তাকে আমি কামনা কৰিছোঁ। ধন্যবাদ, ইমানেই।